Ya, tofuna ndithu tipitilizenso pamene tinasiyizana, kunena kuti no, timaona buku la Mateyu 16 pa vesi ya 18, pamene mautsogola kuti chivomerezo cha Petulo. Ndiye timaona ndithu kunena kuti pali mpingo umene ukutenga dziko lonse lapansi, umene wamangika, mamembala ake ndi anthu wonse okhulupirira Yesu, amene anakhulupirira Yesu kukhala Mbuye ndi Mpulumutsi wa moyo wawo. Ndipo ngonena kuti no, timalimbikitsa kunena kuti khumbekhumbe ndithu kuti no, pamene tikusonkhana, pamene tikukhala, pamene tasonkhana ndithu, talalikire anthu kuti no, apange register mu mpingo wa Yesu Khristu umene suoneka ndi maso, umene ulibe ndithu chibuilding, ngonena kuti wamangika ndi anthu onse amene ali otembenuka mtima. Kaya muli kumeneko, ine ndili kuno, inu muli uko, wina ali uko, wina ali dziko lina, anthu azilankhulo zosiyanasiyana, anthu amitundu osiyanasiyana, ochoka magawo osiyanasiyana, koma anthu onsewo amene apereka miyoyo yawo mwathunthu pamaso pa Mulungu, anthu amenewo ngonena kuti no, ali mu mpingo wa Ambuye. Ndiye ngonena kuti no, mmenemo anena kuti no, timalowetsedwa mu thupi la Khristu ndi Mzimu Woyera, amene akaona kuti amayi awo atsimikizika, abambo atsimikizika, anyamata awo atsimikizika, ndipo amatitenga nkutilowetsa mu thupi la Khristu. Ubatizo akhoza kutibatiza atsogoleri kapena abusa, koma kulowetsedwa mu thupi la Khristu Yesu amatilowetsa ndi Mulungu mwini. Ndiye timafotokozerana kunena kuti mawu a Mulungu akutionetsera ku buku la Chivumbulutso 7 verse 9 kutsika m'musi, kunena kuti no, ndithu pali namtindi wa anthu umene unatsuka minjiro yawo, umene ukuyenera kuti utsuke minjiro yawo, kuti pa tsiku lomaliza ilolo tidzapezeke ife tili ku mpando wachifumu, titavala zoyera zopanda banga, tili makhwatha akanjedza m'manja mwathu, kulimba ndi kumulemekeza Ambuye. Ndiye tinaonanso ku buku la Mateyuku, kumene timaona kunena kuti Ambuye Yesu akumuwuza Petulo kuti pa iwe ndidzamangapo mpingo wanga. Sakuti mpingo wako Petulo, ndidzamangapo mpingo wanga. Zoonera kuti pa thanthwe ili, zoonera kuti Petulo ndi thanthwe, but small rock, komano Jesus ndi huge rock, kapena kuti bed rock, kapena kuti no, mwala waukulu, thanthwe lalikulu. Ndiko amanena kuti no, kutere ife tikuyenera kumanga pa thanthwe. Yesu ndi thanthwe. Nguonera kuti no, maziko ena onse ndi pa mchenga, koma mamuna wa mtanda ndi amene ali Yesu. Kamuna Yesu ndi amene tikuyitanira, ndipo inu mukankhulupirira, tinyamuke ifenso tikawuzena kuti tibwere ndithu tinkhulupirire Yesu kukhala Mbuye ndi Mpulumutsi wa moyo wathu. Ndi amamuwuza Petulo kunena kuti no, ateni tioneni verse ya 19, akuti ndidzakupatsa mafungulo, iya, tiyambire pa 18. Ali ndiponso ine ndinena kwa iwe kuti iwe ndiwe Petulo, ndipo pa thanthwe ili ndidzakhazikapo mpingo wanga, ndipo makomo aku dziko la akufa sadzaugonjetsa uwo. Akufotokoza kunena kuti ndidzamangapo mpingo wanga. Hey. Anena kuti no, chimene Petulo walankhula kuti inuyo ndinu Mpulumutsi, Inuyo ndinu Mesiya, inuyo ndinu Khristu, Mwana wa Mulungu wamoyo, Angonena kuti no, afotokoza kuti no, pamene papa pachivomerezo, pakupanga confession, kunena kuti no, munthu akuvomereza kuti Yesu ndi Ambuye, pakumvomereza Ambuye Yesu limene lili thanthwe, nkuonera kuti no, ifeyo tidzapezeka kuti no, tajowina, kapena tidzapezeka kuti no, ife takhala mmodzi wa mwana wa Mulungu pakukhulupirira, pakupanga confess, pakukhulupirira kuti Yesu ndiye Mbuye ndi Mpulumutsi. Zikatero nzoonera kuti ifeyo tidzasanduka timyala ting'onoting'ono pa thanthwe limene lili lotchedwa Khristu Yesu. Mwa njira ina, ife tidzasanduka timyala ting'onoting'ono, tidzasanduka ifeyo mamembala a mpingo umenewu, tidzasanduka ifeyo mamembala a thupi la Khristu, Mapatsi a thupi la Khristu. Ndiye afotokoza onena kuti no, akuti mpingo umene uwu, Petro, ndikuuze udziwe kunena kuti makomo, mageti akumdima, mageti akuhero, mageti akufa, akuti sadzaugonjetsa mpingo. Chimene akutanthauza, nthawi zina tikakhala tikamayang'ana timati mwina kapena ngonena kuti no, mmene vesi imene chimene kutanthauza, ikutanthauza zonena kuti no, ndiye kuti no, Satana ali ngati mphaka, ifeyo anthu okhulupirira tili ngati mbewa kapena tili ngati khoswe. Ndiye kuti ifeyo ndife mavictim kapena ife tizithawathawa khoswe, potino tizithawathawa chimphaka, chifukwa chimphaka chinchachikulu. Ndiye kuti no, mpingo wa Mulungu uli ngati kakhoswe. Ndiye kuti no, Satana ali ngati chimphaka. Ndiye kuti Satana ngwamkulu kwambiri oposa chani? Oposa ife ana a Mulungu? No. Chimene mawu a Mulungu akufotokoza kuti no, mpingo uwu akuti chani? Akufotokoza ati tiwerengenisoni. Akuti, "Ndipo ine ndinena kwa iwe kuti iwe ndiwe Petro, ndipo pa thanthwe ili ndidzakhazikapo mpingo wanga, ndipo makomo a dziko la akufa sadzaugonjetsa uwu." Akutino makomo akwa akufa, mageti akundima, mphamvu zakundima, akuti sizidzakwanitsa kupanga hold back kapena mwa njira ina kwagwira amayi, kwagwira abambo, kwagwira anyamata, kwagwira atsikana, kuti nawa wokha sangatembenuke mtima. Za Yesu zanuzo mubwere nadzo kunsoko kuno, musafike nadzo. Akuti no, mphamvu imene ili mu mpingo wa Yesu Khristu, mphamvu imene Yesu Khristu apatsa iwo okhulupirira, zonena kuti no, yaphwasula mageti, yaphwasula mphamvu zimene zimatchinga, zimene zinamanga mudzi wanu, zomwe zinamanga banja lanu, zomwe zinamanga moyo wako, zomwe zinamanga mpingo wathu, zomwe zinamanga utumiki wathu. Mphamvu za Yesu Khristu zinayo mphamvu yakuphwasula zimene dzodzo, kufikira kukatenga anthu amene ali mu ndende zimene Satana wamanga anthu, ndende zosiyanasiyana. Mphamvu ya Mulungu inakuthekera kukuphwasula malingawo ndi kukatenga anthu amene aja kubwera nawo kudzapereka kwa Yesu Khristu. Nchifukwa mafotokozo onena kuti, mawu afotokozo onena kuti, "Petro, ndakupatsa mafungulo amene iweyo ukachimanga chinthu pa dziko pano, kumwambanso chimangidwa, ndipo ukachimasula chinthu pa dziko pano, kumwambanso chimasulidwa." Ndiye nkuona kuti mati mafungulo amene wawa simakiyi okuti dzingozungulira nawo m'manja ngati agalimoto, simakiyi otino ngati landlord wakakhomera anthu kuti sanalipire, ngotino watenga makiyi, kapena makiyi a njinga ya moto, makiyi asefa, ayi. Makiyi awawa ngonena kuti no, ndi makiyi amene ndi uthenga wabwino umene ife tiulalikire. Nditi mati ngati sitilalikira uthenga wabwino kwa otayika, zili ngati kubisa mankhwala kwa munthu amene akudwala. Tikauza awa akhumudwa, tikauza awa sazilandira. Inuyo muganiza choncho, koma Mulungu amene alenga azimayi ndi azibamboyo akuti mukalalikira uthenga umenewo. Anthu osi athuyi ndi a Mulungu, analenga Mulungu, anadziwa kuti anthu achimwe, anabwera kudzafera Mulungu. Ndiye ifeyo ntchito yathu ndikungotenga zimene Mulungu atipatsazo, uthenga wabwino, ukawuza kuti Yesu anakuferani, m'bale. Munthu akakhulupirira Yesu, zili ngati mwana amene unabadwa bambo ako sumadziwa, ndiyeno utakulakula, ukuvutika, wapeza kuti no, wadzazindika kuti mwino kwapeza bambo ena ake ochita bwino, nkumakuza kuti, "Ah, inetu bambo ako tu ndine." Kumati, "Eh, ine mavutikane, bambo anga mulipo?" Ali ndimene tifuloza uthenga wabwino ukazindikirika pamoyo, nzokuti munthu umantsegula maso kuti azindikire. Ndiye ena ngakhale bambo awo atadziwa, ngakhale Mpulumutsi atadziwa kuti ndi Yesu Khristu, ena salabadira, ena amankana, satenga step yakunkhulupirira kukhala Mbuye ndi Mpulumutsi wa moyo wawo. Mulungu anatipatsa ife chisomo, mphatso ya ulere imene Mulungu agwirira ntchito pa mtanda, chifukwa chipulumutso si chimene ife tikuchita. Ife sitidzapulumuka chifukwa ntchito zathu, tidzapulumuka chifukwa chimene Yesu Khristu anachichita pa mtanda. Ndiye ife tinkhulupirire ochita ntchitoyo ndiye Yesu Khristu. Ndafotokoza kuti no, ndidzakupatsa mafungulo. Mafungulo ako anenawa nguonera kuti no, ndi uthenga wabwino umene unayo mphamvu yakuwapanga release azimayi ndi azibambo, anyamata ndi atsungwana amene ali mu ndende za uchimo, atuluke mu ndendezo. Ndipo akatuluka, tisangowasiya adzivinayi ayi. Joinani praise team, joinani gulu amayi, joinani kumenzi, joinani mbali yakuti yakuti. Ee, koma zone kuti ifeyo tikawuza anthu za machimo, tiawuze kuti mukuyenera munkhulupirire Yesu kuti mukwanitse kuyenda moyo wachiyero, mukwanitse kuyenda moyo wosangalatsa Ambuye, mukhulupirire Yesu Mkhristu. Ndiye kiyi amene Petro wapatsidwa ndi wokatsegulira anthu mu ufumu wakumdima atulukemo. Ndipo atatulutsa, akhalenso kiyu as a master key, akatsegulenso khomo lakumwamba kuti lowani mbali iyi. Nditi malowa pakukhulupirira Yesu. Haleluya! Ndiye akufotokozone, ndiye mafotokozonera kuti no, akuti ngakhale mageti ako akufa, ngakhale mageti akumdima, zimphamvu zapamudzi pakwanu, mphamvu zapamudzi pakwathu, mphamvu zilizonse, akuti madominion spirit apamudzi andera mwakwanu, zotino sangakwanitse kukuletsa iweyo kuti usapange chisankho. Zinazi ndiwekha. Kutero ife kusapanga chisankho chonkhulupirira Yesu kumakhala kunkana Ambuye kuti asatimenyere nkhondo. Kutere kotu nkhani, step yoyamba ndikunkhulupirira Yesu. Tikankhulupirira Yesu, Yesuyo ndi amene atimenyere ife nkhondo, ndi amene atithandize ifeyo, ndi amene adzitithandiza kuti tikhoze kumayenda moyo wachipambano. Tikamtenga wopambanayo kumuyika mkati mwathu, eh? Tikamtenga wopambanayo omenya nkhondoyo akhale mkati mwathu, osati timvale pakhosi, osati tikagule chipikicha nkuchika pakhoma kuti "Jesus mukhale mnyumba mwathumu". Ngati mufuna Yesu akhale mnyumba mwanu, mayi mukhulupirire, bambo mukhulupirire, ana akhulupirire, ndiye kuti Mulungu ali nyumbamo. Iwe sunawerenge buku la Machitidwe 9 kunena kuti no, Saulo akulondalonda anthu ku Damasiko, nguonera kuti Yesu anafunsa, "Saulo, Saulo, uzikukhala bwanji? Bwanji ukundilondalonda? Kuti iwe ngotani, bambo iwe? Bwanji ukundilondalonda?" Ndani kuti, "Ndinu ndani, Mbuye wanga?" Ndati, "Ndine Yesu amene undilondalonda." Kusonyeza kuti munthu wokhulupirira akamtenga Yesu muyika mkati mwake, ngoti amakhala kuti Yesu akuyenda ku dziko. Ukundimva, mbale? Kutereko iweyo dzoti ndanyamule ne boma lakumwamba, andine ndine God business kumwamba. Ukamati kuli ana anga anyamuka apita kwakuti, akunena iweyo ndineyo, ngati tikuchitadi ife chifuno cha Mulungu. Ndiye pena nkumati mwina kiyotu anapatsidwa Petro yekha. Ayi, kiyi sanapatsidwe Petro yekha. Mukawerenga buku la Machitidwe, kani buku la Mateyu 18 verse 18, akuonetsa kunoti Petro wapatsidwa makiyi, kunena kuti no, iwo amene angamve uthenga wabwino nkukhulupirira, kumwambaso kudziwa kunena kuti no, ngoti munthu atani, wapanga chisankho. Ndikwati no, mmodzi wochimwa akakhulupirira, kumwamba kumakhala chimwemwe. Kumwamba sikukhala chimwemwe fotino masowa ndiwo, ndiye mwadyera nyama, ndiye kumwamba kuli chidasi. Ayi. Wakufa wadzuka. Ayi. Atafa Lazaro anaukanso, koma kuti tipite kwawo kwa Lazaro lero ku Betaniya, sitikampeza. Lazaronso anafa. Nyamata ku 9 ataukitsidwa anafanso. Nkhoni yakuti komano iweyo nthawi imene ukufa, kodi moyo wako wampindulira Ambuye kapena ayi? Chifukwa tili pa dziko pamene ndi pa bizinesi. Satana akokera anthu ake mbali yake, Mulungu akokera anthu ake mbali yake. Nzoonera kuti no, ifeyo kuti mvetse kukoma boma lakumwamba, tikuyenera tidumphe ya Satana ndikukwera ya Yesu Khristu. Nkuna afotokoza buku la Roma lija pamene sitingachoke mbali, Aroma chani, Aroma 12, Aroma 5 verse ya 12, kunena kuti no, uchimo walowa ndi munthu mmodzi, ndipo chilungamo chikubweranso ndi chani? Ndi munthu mmodzi, ndiye Khristu Yesu. Ndi akufotokoza pa Yohaniso 20 verse ya chani, verse ya 22. Komanso akufotokoza kunena kuti chani, pa buku la Machitidwe Atumwi 14 verse ya 27, kuti Petro anapatsidwa kiyuso ankhale kupita naye kwa mitundu. Komanso buku la Machitidwe Atumwi 10, anapita ku nyumba ya Kenturiyo, kumene atangoyamba kulankhula zinachitika zazikulu za Mulungu. Buku la Galatiya, Buku la Galatiya 2, Agalatiya 2 verse ya 8. Afotokozako sona kuti no, afotokozako na kuti yani, akuti Petulo watumidwa kwa odulidwa, pamene Paulo nayenso anapatsidwanso key. Buku lina ndi buku la yani, 1 Korinto chapter 4 pa verse ya 15, pamene akuti no, nayenso Paulo anapatsidwanso key. Amawuza abale kuti ndakubalani ine mwa Khristu ndi uthenga wabwino. Ndinalalika uthenga wabwino umene ndinakutulutsani ineyo mu ufumu wa kumdima ndipo ndinakulowetsani mu ufumu wa mwana wankhosa. Pamene akufotokoza buku la Galatiya kuti komatu Petulo anatumidwa kwa odulidwa, ndipo Paulo nayenso anapatsidwanso key, anatumidwa kwa mitundu ndipo kwa okhulupirira wonse. Tonse ana a Mulungu, tonse okhulupirira kulikonse umene tili, ngone akuti tinapatsidwa key kuti tikalalikire uthenga wabwino, tikameme anthu akabwere kwa Mulungu, tikameme azimayi ndi azibambo abwere kwa Mulungu. Ndeti kuti no, key amene tinapatsidwa ndi uthenga wabwino umene tiulalikire mosafuna kuti ife titchuke, mosafuna kuti ife tidziwike, mosafuna kuti kunyumba tikadye, mosafuna kuti no ena anyozeke, koma kuti Yesu wopachikidwa pa mtanda alemekezeke. Chimenecho tikolalikira uthenga wabwino chomwecho, nguonera kuti no, unayo mphamvu yakupulumutsa, unayo mphamvu yakumasula anthu omangidwa, unayo mphamvu yakulanditsa miyoyo imene ikuyenda mu chindipiti cholunjika ku gahena. Ateni tiwerengeni ku buku la 1 Korinto, 1 Korinto chapter 4, 1 Korinto chapter 4, kumene tifuna tionenso kunena kuti no, si Petro yekha amene apatsidwa key ameneyo, koma Paulonso nayenso anampatsanso key okuti agwiritse ntchito, ndipo anamgwiritsa ntchito moyenerera. Ndiye tifuna tione ndithu ku buku la Machitidwe, ya buku la 1 Korinto chapter 4. Ya, tofuna tione pa 1 Korinto pa chapter 4 pa vesi ya 15, akuti, pakuti mungakhale muli nawo aphunzitsi 10,000 mwa Khristu, mulibe atate ambiri. Pakuti mwa Khristu Yesu ine ndinabala inu mwa uthenga wabwino. Chifukwa chache ndikupemphani, khalani akutsanza ine. Akufotokoza kunena kuti no, akuti mukhoza kukhala nawo okuphunzitsani ambiri, aphunzitsi angakhale kufika 10,000, akhoza kukhala ambirimbiri pa dziko pano umakulalikirani, Amene kuti akhoza kukhala azitsogoleri, amasintha anthu, chaka chino kukhala atsogoleri ena, chaka chamawa kukhala atsogoleri ena, pokhala kuti ena agwira ntchito anti agwira ntchito bwino, koma tiapatsenso enanso udindo kuti nawonso adzikula. Ndiye amapezeka kuti no, enanso apatsidwanso udindo. Ndiye akuti akhoza kukhala anthu ena kukuphunzitsani kapena kukutsogolerani, koma ineyo ndi amene ndili tate wanu, ndi amene ndinakubalani ineyo mwa uthenga wabwino wa Khristu Yesu, pakukupalitsani ubwenzi inuyo ndi Mulungu. Ameni. Ndiye timafotokoza onena kuti no, Petulo akuwuzidwa ndi Ambuye Yesu kunena kuti pa iwe ndidzamangapo mpingo wanga. Yesu akukamba clear, akukamba aliyense akumva, sakuti ndidzamanga mpingo wako Petulo, ayi, koma ndidzamangapo mpingo wanga. Ndipo nguonera kuti no, ndipo ndikupatsa mafungulo. Ukumva Petulo? Ndikupatsa mafungulo, ndipo mafungulo amenewo nzionera kuti no, udziti ukamanga chinthu pa dziko pano, kumwambanso chidzimangidwa, ukachimasula chinthu pa dziko pano, kumwambanso chidzimasulidwa. Sakuti no, mphamvu zimenezo udzipange misuse, udzinkana namatemberera nazo anthu, udzinkana amaphwasula nazo zinthu. Nzionera kuti ndikufuna ineyo chomwe ndabwerera kuno, ndatsika ineyo kusiya ulemerero kubwera kudzamva maonekedwe a munthu, ncholinga nchoti ndikufuna ndikafe. Ndabwera kuti ndidzakhetse mwazi, kuti no mayi komanso abambo akandikhulupirira akapeze moyo wosatha. Ndeti mafotokozo onera kuti kutereko alipo wina amene anakwera pa mtanda. Amayi ndi abambo, zoonera kuti tikafika nthawi ya Easter kapena nthawi ya Pasaka, tonse timakamba kwakwera pa mtanda ndi Yesu. Sitimakambapo kuti wakwerapo ndi mkulu wina wake, kapena ndi mayi wina wake, kapena kuti ino ndi mnyamata wina wake, kapena mtsikana wina wake. Wakwerapo si mtsogoleri wina wake, wakwerapo si brigadier wina wake, pontiff wina wake, wakwerapo ndi Yesu. Ndiye ameneyoyo wakwerayo ndi amene akufotokoza onena kuti ndakupatsa makiyi. Chonde, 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 makiyi awa usapange misuse. Sikuti mwavule nawo azimayi, aa, sikuti mwalipiritse nadzo anthu, iyayi, sikuti mudzisakire ulemu, ayi. Ngoonera kuti inuyo ulemu ndi matamando zipite kwa ine. Zoonera kuti nkhani auzeni anthu munafera sinu, ndafa pa mtandapo ndine. Ndiye talalikira anthu uthenga wabwino kuti Yesu akuwafuna mamawa, masana, madzulo. Tauze anthu posafuna phindu, posafuna kuti ife tidziwike, kuti titchuke, kapena kuti mwakuti mwakuti, ayi. Koma tauze anthu kuti Yesu anakuferani pa mtanda, ndipo kufa kwake afuna kuti inuyo musemphane ndi gahena. Nchomwe Yesu Khristu anabwerera, kuti mayi musemphane ndi gahena. Ndipo Mulungu akatigwiritsa ntchito ife, ngoona kuti sadzikuze, tidzichepetse pamaso pa Mulungu, kuti Mulungu adzilemekezeka, kuti atigwiritse ntchito mochuluka, chifukwa akamba kuti amapatsa chisomo kwa odzichepetsa, nakaniza onse odzikuza. Ndi akufotokoza nuna kuti tidzichepetse pamaso pa Mulungu, kotero kuti nthawi yake yoyikika Mulungu atikweze. Haleluya! Akufotokoza onena kuti tsono ndi mafotokozo za abale kuti no kutere konzonera kuti no mukamamuyang'ana mwana akabadwa, mwana akakhala sanabadwe, ali mkati mu environment ya mama yake, ngoona kuti amakhala ali ndi maso, amakhala ali ndi khutu, amakhala ali ndi manja, amakhala ali ndi miyendo. Koma ngoonera kuti sangathe kuyenda pokhapokha mwana abadwe. Ndipo akabadwa, ngoonera kuti amakwanitsa no kumayenda, kumuyitana amakwanitsa kumva, kumuonetsa chinthu amakwanitsa kuona. Munthu sangaone pokhapokha abadwe mwatsopano. Munthu amakhala kuti sanabadwe. Munthu wina aliyense amayenera kubadwa kawiri. Titabadwa kwa amayi athu, tinatchedwa ifeyo Aganizani Maxwell Banda, chifukwa inabadwa kwa Abandako. Kuti ikhale mwana wa Mulungu, umasokera ubadwe mwa Mulungu. Ndiye ukabadwa mwa Mulungu umo, umasokera kuti udziphunzira. Ndiye khati pali stage yopsa kwambiri, ndi stage yokwawa, imene mwana akafika stage yokwawa, ngoonera kuti amatha kukodza nkumakanda mkodzo wake omwe, matope nkumadya, kumatenga akangopeza singano kuyika kukamwa, akangopeza minga kuyika kukamwa, kupeza apozi ayika pakamwa, kupeza china chilichonse amatenga mwana omwe anguyika pakamwa. Mwana amatenga chilichonse, ka chigubu achitengo chiko kamwe, buku afuna alidye. Ngoonera kuti ndi stage yovuta imene munthu ukatembenuka mtima umasokera kuti udziphunzira mawu a Mulungu kuti ukule. Ndi stage iyi yokhala pansi yokwawa imene imakhala stage yovuta. Ukangomvetsera uku, ukamva idzi, kumva idzi, kumva idzi, pamene anthu ambiri amapeza kuti no asokonezeka, atayika. Anabadwa mwatsopano ndithu, koma ifo tino akuma ndi ziphunzitso zoyipa zasokoneza, asochera nadzo. Ndiye ukamakulabe, imafika stage ina yake ya under 6, under 7, under 8, under 10, imene ana amakhala akanganirana ukulu. Ana amalimbana ukulu. Ana kuwapatsa foni amakanganirana, chilungo kuti ati mtenge ndine, ndikuonetsani magemu. Kuwapatsa mpira, nditenga ndine mpira wongwanga ali apa, amakanganirana. Kenako anthu amayilona kuti ayi basi, tipatseni foni yanga, patseni mpira wanga. Pamene anthu akuluakulu safuna ukuluwi, ndikono anthu akamena ndevu amakameta, ukapeza alemberera lemberera, ameta mpala, dazi lisaoneke, adzionekabe mnyamata. Azimayi kupanga make up konse, kuvala zovala zogwira thupi, akufuna adzionekabe chitsikana, kukana kukhala wakulu. Wamkulu amakana kukhala wamkulu, pamene mwana amakana kukhala mwana, iye amafuna akhale wamkulu. Nikono ana amakanganirana ukulu. Ndiye Yesu akuti valani kudzichepetsa, kuti chani? Nthawi yake Mulungu akatikweze. Kutere ife Mulungu akatigwiritsa ntchito, tidzingoyamika Mulungu kuti Ambuye mulemekezeke. Mayina athu ife apange disappear, koma inuyo Yesu ukufa opachikidwa pa mtanda, Ambuye inuyo mulemekezeke, foti mukuonekera inuyo anthu apulumuka. Nkaonekera ineyo anthu sapulumuka. Dzina langa mulibe mphamvu yakupulumutsa. Dzina kala utumiki wathu libe mphamvu yakupulumutsa, koma Yesu amene munafa pa mtanda, dzina lanu mukulankhula kuti bondo la zamwamba nkhale pa dziko likusowekera kuti ligwade. Ambuye, muonekere inuyo. Inu mukuonekera mumachilitsa, mukuonekera anthu mamasula. Tikuonekera ifeyo, Ambuye, sidzichitika kena kalikonse. Ndilibe ine gahena, ndilibe paradaiso. Zoti iwenso m'bale komanso Mulungu, iwenso mzanga, ndi waganyu ngati ine ndemwe. Tilibe paradaiso, tilibe gahena. Anthu tapange treat kuti no munu wake akuafuna kutereko. Timati ife pokhala azitumiki tidzigwira ntchito ngati kuti zoona kuti munu wakeyo akanakhala ali pano Yesu. Paulo amalankhula, "Ndikudandaulirani m'malo mwa Khristu Yesu." Akanakhala kuti ali pano munu wakeyo, bweza achita kulira misonzi misonzi kuti, "Kodi amayi, kodi simungamfune Yesu? Bambo wanga, simungamfune Yesu? Anatolakwa chani Ambuye Yesu kuti kapena mwina mufuna adzabwera adzagwade kuti, amayi pepani, achimwene pepani, bambo anga pepani, mwina adzakugwadireni?" Komatu Mulungu sadzapembedza munthu. Mmene zinapangidwira, munthu ndamasowekera apembedze Mulungu. Kuteko kusalabadira uthenga wabwino ndi kukana uthenga wabwino. Ndiye Mulungu afotokoza kuti tilalikire ku dziko lapansi. Amene adzamva uthenga nkukhulupirira adzapulumuka, amene sadzakhulupirira akuti ino adzasakazidwa. Mbale, anthu adzakalowa gahena Yesu atafa kaye pa mtanda. Tiomvetsa chisoni. Yesu anabwera kudzati masula ife, kudzatiwombola. Ataona kuti chilamulo, ataona kuti miyambo yakale ya mchilamulo, ntchito za mchilamulo zinalephera kumupulumutsa munthu, Yesu anamva chisoni ndi kubwera kuti no adzafe kuwombola amayi, kuwombola abambo, kuwombola anyamata, mtsungwana. Koma lero zomvetsa chisoni, Yesu wofa ife, anthu akakamirabe zinthu zoti sizingathandize. Kutereko zili ngati munthu amene wasenza chithumba cha chinangwa. Mbale, anthu ogulitsa chinangwa ama chithumba 50 kg, anthu amalonga imene jayi kutuluka 90, ndiye chimakhala chithumba. Ndiye munthu wasenza, walemedwa. Ndiye munthu wina watenga lole yake 10 tani, akuyenda nayo, ndakuti, "Ah, makasiya dzidina uku, ndakuonani bambo, mukuone kuti mwalemedwa, takwerani mu galimotomu, thumba la chinangwalo mutsitse, muyike mmenemu, mupume inuyo, khusutulani mpaka lachilo sindikizika chonchi." Ndiye munthu yakweranso lole, koma chithumbacho nkusenza pamutu. Mbali zimene zikuchitikatu, Yesu anabwera kudzati masula ifeyo ku chilamulo, anabwera kudzati masula ifeyo ku ntchito za chilamulo zimene zinalephera kutigulira ife moyo. Koma anthu ali kakakabenizi ntchitozo. Zili ngati kukwera lole kuti asenza chithumba cholemera, okukwezayo kuti akuthandize, koma nkusenzabe utakwera mulolemo. Moti munthu umayendetsa galimoto nkumamuona bambo kuti, "Ah, bambo, mutakoma ndamkweza ine galimoto kuti mwina apepukidwe, thumba lalike pansi akhalire apo, wakwera wasenzaso." Ndiye nkuyimika, "Iwe, chifukwa chani upangeza?" "Ayi, ndikuopa kuti munthu andibera." Akubera ndani? Palibe angatibere. Zoonera kuti Yesu anabwera chifukwa anaona kuti ntchito za mpangano lakale, chipangano chakale, chinalephera kumgulira munthu moyo. Timati ntchito zonse za mpangano lakale zinalephera kung'amba katani, kutsimikiza kuti no munthu ndi Mulungu still pali gap. Koma kufa kwa Yesu kunang'amba katani, ndakuti no muyenera mungokhulupirira Yesu. Ntchito si ntchito zathu, si machitidwe athu amene adzatigula ife chipulumutso, koma ntchito imene anachita Yesu pa mtanda. Yesu anagwira ntchito yolimba kwambiri. Kutere Mulungu akamatigwiritsa ntchito, si ifeyo, koma ntchito imene Yesu anayigwira ndimene ikuchitira umboni ntchito zimenezi. Pokhala kuti munthu amali ndi moyo, amadzipanga show up, amadzionetsera kuti ali ndi moyo. Simungalembe buku panga prove kuti abanda alipo chifukwa kuti abanda ali ndi moyo. Zoona kuti abanda amalankhula, adzilankhulira okha, "Ndili ndi moyo," koma ntamwalira ndi adzalemba mbiri, "Panali banda oneka chonchi, oneka chonchi, oneka chonchi." Yesu Khristu amaonekera kuti ali ndi moyo pamene watsika, anthu ake akumpembedza ndi kumulambira. Amatsika umasula anthu, chiritsa anthu, amatsika uvumbulutsa zinsinsi pakati pa anthu. Ndiye tunena kuti no ngati ife Mulungu atigwiritsa ntchito, tisadziyenereze ya, tisadzikuze, tidzichepetse, amayi ndi abambo, kuti Yesu alemekezeke. Ndafotokoza onena kuti ndakupatse we mafungulo, si ake yayi, koma a Yesu watipatse ife mafungulo. Nkhani njoti tikalalikire uthenga wabwino, anthu achoke mu ufumu wakumdima ndipo akalowe mu ufumu wakuunika wa Yesu Khristu. Kutereko ndilankhule fanizo lina ili, kunena kuti panali njovu, ndiye panali mbewa, khoswe, amene anali pa ubwenzi ndi ndani? Ndi njovu. Ndiye akuti khosweyo amakhala pa khutu la chani? La njovuli, kumacheza nayo. "Ah, yetu aiseyetu, yetu bwana wetu, e motere motere, we ndi nzanga ino, yetu ino ndatsogo ino, chani chani," kumacheza nkhani zawo. Ndiye ati tsiku lina. Zionera kuti no, njovu imayenda, ndiye imafuna iwoloke bridge. Kunabwera chimvula, nona madzi ambiri, ndiye kuti iwoloke bridge, nzionera kuti no, imayenera kuti mtengeso khoswe iyende naye. Ndiye akuti khoswe uja anati, "Hey, mande kuli madzi, ndetipanga bwanji?" Ndalu sadandaule, titi antidutsa pa bridge. Ndiye akuti no, njovu ikudutsa pa bridge, inapizoona kuti no, akuti bridge ija imagwedezeka bridge ija. Ndiye njovu ija imayenda mpaka inawoloka pa bridge pachopita tsidya lina kumene kunalibe madzi. Ndiye zinapezekaonera kuti no, khoswe uja akulankhula, "Hey, fantastic, wow, takwanitsa mpaka tawoloka udzafika tsidya ilili." Ndakuti, "Yetu tarani, takwanitsa. Hey, we ifeyo ife number one ifeyo." Ndiye koma kuyang'anitsitsa bwinobwino, sakhoswe, akhoswe sanawoloke. Akhoswe nguonera kuti no, pachipanda njovu chachikulu, fo njovu njayikulu, madziwa amadutsa, mwina amangolekeza mapazi mwa njovumo, pokhala njovu ikuyenda pachani, pa bridge pa. Nzone njovu pokhala chachikulu inakwanitsa kudutsa, kuwoloka kupita pa mtunda popanda madzi, ndikukakhala amene paja ndi khoswe nzakeyo kumacheza. Khoswe amene akulankhula, "Hey, ife tapambana, hey, takwanitsa, tapanga zakuti." Akhoswe mwa nzeru zawo, mwa mphamvu zawo, mwakuyesa kwawo sakanatha, koma chifukwa chokuti anapanga ubwenzi ndi njovu yamphamvu imene akwanitsa kudutsa pa bridge ukayima powuma, zoonera kuti no, akulankhula kuti takwanitsa. Kutereko ndi mmene zimachitikira, kunena kuti no, ifeyo nkhati anthu achira, osati inuyo achimwene, osati inuyo chemwali, koma chifukwa kuti ifeyo tinaphatana ndi Yesu, ndi pamene amati pokhala mdziko ilili, poyenda mdziko lapansi, popanga bizinesi mdziko ilili, potumikira Ambuye mdziko ilili, popanga zonse mdziko ilili, sitichita zinthuzi monga mwathupi ayi, pokhala kuti nkhondo yathu si yathupi ndi mwazi. Zida zathu si zathupi ndi mwazi, si nkhwangwa kapena ndodo ndi zina zotero, miyala, dzibonga ayi, koma kuti no, akuti ndi zida zathu ndi zamphamvu zauzimu, zamphamvu mwa Mulungu. Ndiye timayelekeza tsono kuti no, mmene alili mawu anu akuzokhala ang'ono, koma inuyo mukaphatikiza, anthu akamanga dzimasipika nkuyika amplifier, nkuyika microphone, inu mukagwira microphone, mawu anu aja akamakamveka mmasipika muja amamveka okuwa, chifukwa mwalumikizika ku microphone. Ifeyo tilibe mphamvu, koma ifo talumikizika ndi wamphamvu Mulungu, nikono timaoneka amphamvu. Ndiye kuti wamphamvu ndi iyeyo atipangitse ife kukhala amphamvuko. Ndiye tisapange mapewa mmwamba, tidzichepetse kuti no, mwini moyoyo alemekezeke. Tipemphere. Ambuye, mulemekezeke, mutamandike, Mulungu wamphamvu zonse. Zikomo chifukwa chakulankhula nafe. Mwalankhula nafe zambiri, mukulankhula nafe zambiri. Pitirizani Ambuye kulankhula nafe. Mu dzina la inu Yesu tapemphera, amen.